こんにちは。KOKOIST USA のココです。ピーコです。リカルドです。今日は、昨日インスタグラムでちょっと載せたらすごい反響のあった、こちらのスニーズガード、これの作り方をご紹介したいと思います。 So we have lots of questions on how we made our Sneeze Guard from our Instagram followers. So today we're going to do a quick how-to tutorial on how to create this Sneeze Guard for $11 to $12. これ大体ね、全部日用品屋さんでね、クラフトショップとかそういうところで買って一つ大体コストが12、3ドルでできましたね。はい、そうですね。ですごく簡単であっという間にできますので、今からそれをお見せしたいと思います。 And this was all purchased at Hobby Lobby, Craft Shop, Home Depot, so anyone can do it. 日本だとなんだろう、クラフト屋さんにとか、ソニプラとかにありますね。違う、なんだっけ、ソニプラじゃない、Office 東急ハンズとか、そういうところに行ったら材料が手に入るかなと思いますので、ぜひ探してみてください。では今から作ってみたいと思います。はい、まずはこちら近所のホビーロビーというクラフトショップで買ってきましたね。値段は6ドル99、700円ぐらいになります。安いです。はい、安いですね。で、これを今から半分に切って使います。Okay, so we purchased this at Hobby Lobby. You can call it plexiglass, acrylic film, whatever it may be. This is the only size we found. It's 3 feet by 2 feet, so 36 inches by 24 inches. We're going to use half. これはサイズが60センチと90センチ。これを半分にね、はい、半分に切ります。ではお願いします。はい。カッターでちょっとバリバリするので、はい、それだ。はい、バン。はい、じゃあこれを使いましょう。はい。で、こちらはフィルムがついてるので、このフィルムは剥がしましょう。ではアクリル板以外に使う材料を紹介します。こちらが、これオフィスデポで買ってきました。10ドルぐらいなんですけれども、なんていうのこれ、スライド
or this is going to be up because again, don't forget, this will be the bottom here, bottom part. そしたらさっきの L 字のフックをこれはね、長い方を貼り付けます。あ、リコちゃん、はい、定規をタタン、はい、はい。So we're going to be attaching this from the longer end, and you're going to measure from here up. And this is going to be the bottom, remember? You want enough space for your client's hand, so from here up to 8 inches. You can go 7, go 10, it's up to you. Just enough room for your client's hands going. We feel that 7 to 8 inches is perfect. じゃあここ、下を20センチの隙間をここに開けたいので、20センチですね。このぐらい。なのでこの下をここに合わせて20センチのところで、ちょっとやっぱり大きいね。この大丈夫です。いける？オッケー、オッケーオッケー。はい。ここでピタッとしっかりとつけます。ここの幅は20センチ開けますね。はい。20センチ。はい。こちらも。ちょっと持っててくれる？はい。ちょっとここはい。はい。ここ下合わせて。で20センチのところだね。ピタッと。ちょっと後で微調整はテーブルの上でやりましょう。はい。はい。ギュッとつきました。タランタンタランタン。There you go. できた。 Simple as that. If you wanted to add a little decoration, you can here. Don't add too much weight because again, we're trying to make an affordable piece here. If you wanted to spend a lot more money, then you can get a thicker acrylic or plexiglass. But for this, works great, temporary, fast, quick. And now we're gonna show you how we attached it to the table. もうこれこの状態でもう出来上がりです。もしここがここそんなにね気にならないけれども、もしここら辺がちょっと危ないかなと思ったら、このさっきのフレームをつけてもいいですけれども、ちょっとこれがね柔らかいのであんまり丈夫じゃないので、あんまり重たくしちゃうとペコンってなってしまうので、なんかテープとかでもいいかもしれないね。ビニールテープとかでもねいいかもしれないですね。こんな感じで。でこれをテーブルの上につけましょう。これをテーブルの上に設置するんですけれども、これねちょっとね初めねギリギリここにやってしまったらお客さんがちょっと圧迫感があったので、ちょっとこっちに少しスペースがあった方がいいかなと思います。このぐらいのスペース。じゃあこれテープでお願いしますね。ではもし木とかだったらドリルでつけてもいいかもしれないですけど、今ちょっととりあえずテンポラリーなのでテープでしっかりはまります。こういうなんかちょっとツルツルしてるところだったらテープで十分しっかりと、軽いのでね。 Now initially we had it up close here, but it was a little too close for the client. So leave a little space, maybe 4 or 5 inches. Now this is basically more for if you're using your LED curing light above on the table. If you're not and you're using the LED lights in the pockets here, then you can actually lower this and make it, instead of 8 inches, do it 2 inches. It's up to you. これはここにライトを置いて使うタイプのテーブル用ですのスペースですね。もしライトがここの下に入ってるようなテーブルの場合は、これはもっと低くて大丈夫だと思います。でもしねここのところ角が気になるようであれば、このフレームをこうやってピーってつけてあげてもいいかな。ここねちょっとね一緒にねこの台にこれをかませると、もっとちゃんと、すごくねしっかりとしますね。こんな感じでちょっとかませるといいですね。はい。 If you wanted to add another piece of bracket to the side, attach it to the shelf bracket as well to add a little more strength. でこんな感じで、あとはテーブルを置いて、じゃあそこにお客様座ってみてください。
ちょうどいい感じで。こんにちは。ここでこうてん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 って穴開けたらね。もっと話しやすい。刑務所のジェルの面会みたいな。So there you have it, guys. It's a quick, fast, easy sneeze guard, cough guard to help show your clients that you're doing what you can and staying active and continuing to keep your salon safe and sanitized for your clientele. Hope you enjoyed it. There you go. こちらのぜひ皆さんもサロンの方に導入してみてください。これがあったらね、もしね、間違って、もちろんマスクもねしますけれども、でもくしゃみしたりとか、やっぱり喋ってるだけでもこう飛沫が飛んでしまうので、そういうのも全部ガードできるかなと思います。これ別にコロナだけじゃなくって、これからね風邪の対策だったりね、インフルエンザの対策だったりとかね、いろんなものに使えるんじゃないかなと思います。はい、なのでぜひ皆さんも試してみてください。Bye bye. バイバイ。